tias muaj tus nkauj los tsheb pem no, es koj puas khoom coj kuv mus tham na? Laiv ces tsis nqa taws, muab taws cia ntawd ces coj kuv mus na. Tus muam, ua cas nej thiaj txawj zoo nkauj tag na? Yog peb tau nej mas ntshe peb yuav ua cas hlub nej lauj. Ua tiag no leej nus, yog tias muaj tiag li ko ces peb tsis xav tau yawm txiv hlub peb li ko los. Ub, yog cas xij yog kiag xwb. Neb tuaj ob tug npawg. Kuv tham hluas nkauj na. Zaum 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 zaum. Mas kom hluas nkauj mus nqa tog tuaj neb zaum mas. Tus hlub mus nqa tog tuaj nkawd zaum seb. Ob tug phooj ywg siab ntev na, kom kuv tus hlub mus nqa tog tuaj rau neb zaum tso. Cas koj tsis maj tuaj zaum ua ntej ko mas. No yeej yog kuv tus hlub kuv yeej txwm tham lawm ho. Koj tsis maj tuaj tham ua ntej wb thiab no. Npawg, tus hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li no es, koj tham koj puas yuav, yog koj tsis yuav ces kuv yuav kiag lawm na. Yuav lam mus tau na, tej hluas nkauj no na, luag xub tham na, luag tham ciaj luag mus kawm ntawv los luag mam yuav ho. Npawg, txhob hais li ko na, hais li ko mas tsis pub neb tham lauj. Yog nyuaj mus ko ces kuv yuav mus tej ntawd no mas kawm tom qab, tsam hnub kuv tsis tau nws thiab. Yog tus hlub yom, pab. Ua tiag os. Ua tiag, tsam neb txeeb kuv tus hlub lawm. Yog no tseem ua tiag tiag na npawg. Kuv xim zoj. Dab tsi lawm, los tom no ntev ntev thiab khwv khwv, tsis tau nrog koj tham li, los zaum tom no kuv muaj lus nrog koj tham. Zaum no koj. Tsis muaj dab tsi thiab tab sis ntev ntev lawm, koj puas nco qab puag thaum ub es peb cov phooj ywg tuaj nrog koj sib tham ua nkauj ua nraug lawm na? Ua yog koj txiv, tej niag ko es tej niag qub puag thaum ub xwb, koj pheej yuav hais ua tsi na? Koj niam, yeej yog li koj hais mas, tab sis kuv lam noog koj ib los, koj cov niag qub hluas nraug puag thaum peb tuaj nrog koj tham tham na, kuv yog tus zoo tshaj plaws ntawm koj lub neej los yog tseem tshuav tus zoo tshaj kuv lawm thiab no. Hais tsis yog koj mas koj txiv, yog tsis yog ces wb niam muaj me tub nyuam pw pawg lug li no na, hais tsis yeej yog tus zoo tshaj rau kuv mas. Koj niam, zoo nkaus ib hnub no los tshaib tshaib plab thiab ces koj mus nrhiav me ntsis su rau wb noj yom. Ub, cov tom pog laus no, nws tas nws twb hais tias kuv yog tus zoo tshaj plaws nws lub neej no, ua cas kom nws mus ua su xwb nws tseem siv mus hu txoj nkauj kuv xim tsis tau deev lawm ne. Ntshe nws nco txog, pas tas kuv hais li ntawd rau nws ntshe nws nco txog nws cov qub hluas nraug puag thaum ub uas peb tuaj tham tham nws wb sib sib txeeb nws lawm pob. Kuv tsis mus muab tus pog laus no xyuas tom tsev mov tom no seb. Koj niam, cas koj pheej hu txoj nkauj kuv xim tsis tau deev, ntshe koj tseem nco koj cov qub hluas nraug heev li cas? Koj txiv, tej neeg ko ces kuv kho siab kuv lam hu xwb, tsis muaj dab tsi os. Uas yog li ntawd mas koj niam, ua cas koj yuav los hu tej nkauj sib deev no mob kuv siab tag plaws li na. Koj ntshe koj tseem nco qab txog tus puag thaum ub es wb tuaj tham tham koj es wb sib txeeb koj es kuv yuav koj los xwb tag. Tsis yog li ko, tej ko tsis muaj tseeb li os, txhob muab hais hais los. Tej poj niam no. Yog thaum ntawd tsis paub peb tej maib thaum ub peb sib tham ne. Ua li mas, thau rau hauv lub nruab siab xwb.